Que de aquí no nos vamos hasta que el billón no firme los papeles. ¿Y qué voy a hacer yo? ¿Firmarlos por él? Sabes que no hay quien lo convenza. Bueno, no fai falta que yo te diga los fisios que andamos. Ramón, ahora tranquilo que ya estamos llegando. Pero, hombre, qué sorpresa. La familia que viene a ver al carcamal. ¿Pero dónde vas así vestido? Si pareces la risión. Xuanín, qué alegría, fío. La única que queda ya un viejo como yo. Pero venga, dai un beso a tu abuelo. ¿Qué tal? ¿Cuánto tiempo? Ya. Estás muy alto, ¿eh? ¿Qué es todo este alboroto? Ahora también quieres joderme la tele, Ramonín. Este cacharro no funciona, Saúl. Yo más viejo ya que usted. Claro. Aquí todo lo viejo hay que tirarlo. Lo que pasa es que las cosas hay que respetarles, que también tienen sentimientos. Guapina, ¿qué te estaba haciendo este baballo? Papá, que estuvimos hablando que va siendo hora que alguien se ocupe de ti. Que desde que murió mamá estás muy solo. Coño, por fin una buena idea. ¿Y qué vais a hacer? ¿Traeme una mocina de 20 años o...? Ya está bien de tonterías, Saúl. Aquí no queden más huevos que ir a una residencia donde lo cuiden. Ramonín, ¿no te dice tu padre que voy solo bien que se liambe? Pues mira yo cómo me llambo. Xuanín, que ya lle tu santo, oh. Felicidades, fío. Gracias, güey. Toma de la mi pobreza, dame de la tu riqueza. Qué guapo, güey. Muchas gracias. Pero, güey, ¿dónde vas así vestido? ¿Al baile?
Xoanín, a ti gustan teles moces, ¿no? Yo a la tu edad ya cortesiaba a tu abuela. ¿Y tú qué? Ya estarás rondando alguna, ¿no? Nah, no hay nada serio todavía. Ahora las cosas son distintas. Antes una mujer ya era para toda la vida. Como tu abuela para mí. Y era en otros tiempos. Aunque también estaba Neno, tengo que contarte algo. Farta me tenéis. ¿Qué ye? ¿Que no podéis estar en casa como todo el mundo? Ahora mismo a fregar los cacharros. ¿Y tú? Pero, papa, ¿qué haces así vestido? Hombre, por Dios, que el antojo fue fai tiempo. Y encima, tuvieron fumando. ¡Xoanín! Venga, pa' dentro. Ahora voy. ¡Xoanín! Mira que la blusa de tu madre pesa en la puerta. Abuelito, ¿dónde vamos? Mira que van matarnos en casa. Ahora que llegue de noche, ahora canta el agua. Ven conmigo ahora, amigo. Ahora que la orquídea crece sola en esta charca. Fío, ven, que vas a conocer una siana de verdad. Xoán, no tengas miedo. Tú no lo sabes, pero conózcote desde que naciste. Dije a tu abuelo que protegeríate de Nenu si te llamabas así. Mira, Nenu, debía yo tenerla a tu edad cuando la conocí. Y era un día como hoy. También había luna llena. Y yo volvía de la foguera de San Xoán cuando oí el cantar de Melusina. No sabía quién era, pero vine a ver. Desde entonces vengo todas las noches de San Juan, que ye solo cuando se desea ver. Abuelito, ¿estás bien? No te apures, o mira a ver si te va a dar algo. Tranquilo, fío. Ya estoy mejor. Y el puto tabaco. Eso y lo otro. La viellera, ¿no sabes? Por eso quería que vinieres conmigo. Porque yo hoy vengo a despedirme. Pero tú a presentarte. ¿A presentarme para qué? ¿Qué quieres decir, güey? Cada día cuéstame más hacer algo sin fatigarme. Y no llevo el tabaco. Pero no quiero que ella se quede solina. No entiendo nada. ¿Qué es lo que quieres que haga? Solo has de tratarla bien. Y ella siempre, siempre cuidará de que no te pase nada. Dale mi regalo de antes
y repite conmigo. Toma de la mi pobreza, dame de la tu riqueza. Toma de la mi pobreza, dame de la tu riqueza. Si a la riqueza renuncies, la mi protección ganes. Cada año que pase, ella pondráte una prueba. Desearáte algo de oro debajo de la cama. Si te quedes con ello, nunca más volverás a verla. Pero si vienes y lo devuelves, ella no deseará que nada malo te pase. Y es como un ángel de la guarda, pero en moza. Porque te gusta venteles moces, ¿no? Sí, oh, gústenme. Entonces, has de quererla como un ficillo. Y abuelita, nunca lo dijiste. Nene, tentado tuve mil veces de decíllelo, pero no iba a entenderlo. Además, es muy raro, pero tanto con Melusina, olvidábame de todas las cosas. No me arrepiento de nada. A tu abuela queríala, pero Melusina necesitaba. Saúl, va a amanecer pronto. Voy a tener que dime. Juan, tócate a ti vivir, que yo ya lo viví todo. Y ahora déjanos. Tu abuelo tiene que despedirse como un hombre. Ahora que llegue de noche, ahora canta el agua. Ven conmigo ahora, amigo. Ahora que la orquídea crece sola en esta charca. Juraste viejo amigo, juraste y cumpliste siempre. Toma de la mi pobreza. Juraste viejo amigo, juraste y cumpliste siempre. Y dame de